Eliyo yomo usia igana aterete nga teri kubwati nga kigwachaka ekiengencho nga kiora kore. Correct. Yani nga the end of something is important than its beginning. It's biblical. Amali go gwana lebo. Hai. Kagole story go so mirande. Umusacho yomo bwe myaka ya igatwa. Nabwate umusubati bwe myaka ya igatwa abeire na robosani for quite some time. Myaka kama 4 hivi 5. Ebona ekerba chakanete ikoba alirane chira nga tigatobe amo ekere nyomera ache neche Malika yakche no murandi 7-8. Kero engakira iketunyomane ntunyomane. Yes. Bono ega ikatate ngakitima etiko sebirasi obya tumanete binde bigateka tima etingi kia burukanete ega ikenga kigete bakaongora no gukumia asechi SMS Ala. Tibe se kwade kulikiro monta kongore SMS Osinyuko ye delete. Paragraph itagetera ndo batenga read more. Read more. Asesebeli ya WhatsApp moino. I'm telling you. Tato muswati yani ni specialist yoko ongora. She is a professional yoko ongora. Eche aledi. Ai. Yaba ongori. Agachori mungwano yo. Yeah. Akamubwato kira chimbunda chia matusi. Umaye to mungwano what he did. Una kulikirwe SMS ye komongora igako yerigereria oliko okay. Okira. Abantu bege robeka thumbs up. Woro liyabeka olio motebyo. Oro inga bontu maiti kukwana. Ntonge ukwana. Bure kabisa. Oja lika kuchise na ndo bwatoka. Mungwana ndo chikolika oteba. Fine. Well, okanyeka nere yabwatiti yakatatu nada kalika there well nada kalika understood. Omunkwara yakamatei na nkoigwete bya sana koigwete bya lakini bonekera ko rwinso mungono yakamuboliga wono community ase okongongoro gukwa ngongore gwensi Ki paragraph ejijonsi yokoragania igo okokora kongongoro kwe tutaumira nande gosego kongongoro noro mwali bubu gimabono igo nga ense ya eli ne tumaga ki dunia inaisha so aye ongora bunu tagete kama tebia kwanza uno bochio kontebia ini watagera bintebia ento kyogongeres hiyo ni nini wana what happened agakora no mungwano lia kamatebe gaki I wish you all the best but let me advise you asama ngana atatoka asora achitokora una kwankorera tema sana gukorera panel repeating etabi yao oteme koye barira gose nobe moyo otherwise yaso gochoja kuriga kora gindole sino kora gindole. That was a good advice. Muzubati uri mate kagenda kerikyo mwali yali getense muzajo keri yali getense gekamone tero muchando sana agakerengereri kale soho agakerengereria agachigutware boyfriend ende bagatwara muchando akanyura keria agatwara onde agatwara muchando akanyura keria omaeta kamwa kuirana kulivice chi SMS yali kulika aye agekoro motegereri bono ne bono mbweka ekore nae watu bono fight agachionchora ngaki bono ichionye njirali kulikirunga tikiraje ngunda araje so as receiver chimezi chi kulika paka no saitani asaikarasti kirugia ga gukuminga ki ememenje ngokoje watu bakorekenje lakini rakiera tumega haciendo que oyo amasakara ko nyoretira osibori isoba qualified okonogo chana tengenje musubati uri maitaga feel sorry agatema kuliyo mungwano oria ebahati mungwano uri kanyatara move on na take the time akamulikire message nga hi nori akalika hi I'm very sorry what I did mungwano yakalika no problem Oli akamulikira hakintororane bisinde
imbwatarani yake lakini we will see what to do. Ntoligi time tuumirane. I will create some time. Omahete bakaumira no kuumira no gutangani bakaberana ogwakabere bagasibe chae okwa gatatu bakagenda somo murolia na ale bakalero achenchetie ye ni wife achenchetie abantu tata ko babwate teme tubaho kuminga gi abasani iroka abasani mu ngwano olia tata ikeke yani moirane rubwate akabatebga aki iragora hold on iragora aruro yaki agiro wale gira uri ngoza ko sari kwali kwana ere byoka iga kwana togende. Number 1, tiga kwegene genta abantu banchaine batiganire bakogotebye ngo uri twakoranire pi dokorana watu bagajingurunga yakobegenda tiga kobegenda nagotebya bantu basoire nyomba babegire chabiyaze warengo tubaze kwegeragi tobasa kwegera bata ngabona batiganire ngabona bali batigana ni takora lisika ngokolero ole gotigana naye balimo kya balime ukwana gende yes ezomoledi. Number 2, which is more serious, ndio tigago take offense ekero muntu gwanchete in a relationship setting or in a marriage setting ekerago correct tigago take offense tiago igunga akogosera ndio muntu tayo orago tebye ken bunu muntu gwanchete and more serious ne togetherness ekero nago tebinga ki tindi wanche njiro gukarange suguma kwale gukora njira tiga bono njukarange no, I am making you better aso gukarange suguma. I'm just using it as an example. So take corrections positive, mostly gogocha ku understanding ntare gotege ruri ngentante beti yakero mwatiganire asenge nje kuwa bete so egocentric yani ugatingo mutwe ngo yuko ngozero ya nayo uri perfect nini kwagenda moinane mbwelia yago cost kwamanya kwira nanga gakintare kwinyora mbwatige ntukeri ori antebetio. You can't grow if you can't embrace correction, my brother. Ekiere go bar to change to kina unless you want it and it's painful, lakini you have corrected or understanding ki ababate boge pekeze practice. That is the only way you can grow. Nunyo leteka lotu wachagete no ene korega asiga KCFM. Ndio. We were not the presenters we are today. Yes. Chimiti ringere ngatu ekaranste ngatu somero tata. Asa masikani ya manene. Tugatebi kunga nkiye mukukwana. Hagitongira abo. Koraiga. Ogira waza mazigere. Waraganiriro cyane rwa koresho egoita. Meeting ya next bono nkiye kiriya kwigwe kwa gukwana. But it is until we still take corrections. Pakalero. Very true. You can't grow if you can't accept a correction. And in a marriage setting, in fact, compatibility kero montare flexible, koba corrected. That is why I had to be taking flexibility. Ebwenda koba number 1 year so that as monto ndi wense gochora koba spouse ya was monto moko koranere a relationship that could end up in marriage. Omonto kobandika. Muntu rabenda kino muntu rigid yo maete gentama etinga na kia kena you are dead as on arrival.